Assalamu alaikum. 29 tarík Epril 2026, aziya dinor sórbocéc hóbor óiye dé, Amerika ehón boro thenconot asé. Amerikar theknoloji ehón Iranor átot. Tóile keéne Iranor átot héngor dé óile, goto 40 dinor mazé ze zuddó goijjé Israil Amerika miliyóre Iranor mazé ze hámla goijjíl, hé hámla híinor moiddé Hormuzgan elakar moiddé tará ze hámla goijjé híinor moiddé tará 9400 foijjonto sóñço sóñço mizail ókkol ekdóm no fuçé dilla mizail ókkol faiyé Irane. Ar 15 foijjonto tará balistik mizail ókkol faiyé, bankar balistik mizail asé dé híin. Tóile híinoré tará rivers engineering goríyoré tará notun notun theknoloji ókkol toiyari gorér. Yián fúniyoré Amerika ehón kofalor mazé hát diyé. Tóile yar age yó Iranor bútore Muhammad Ahmadinejad bóli uggwá president accíl. Hé ottór mazé Afganistanor mazé hámla goittó zadde ekkán drum, drum híanoré Irane ekdóm mane or no fúçaiyóre mane sórasóri lamai félail. Tóile hían duniyaire daháil tará, añára Amerikar endilla ekkán drum lamai félaiyé héen hoiyóre tará midiya konfarens goríyoré duniyaire daháil de asé. Hían Amerikaye yó dabi goijjíl. Forbotti tará ekkán endilla hotá hoil, hoódde añára jinis yiánoré rivers engineering goríyoré tará ekkán Shahed drum name ekkán jinis toiyar goijjíl. Tóile híanor theknoloji accíl dé Amerikar. Tóile hé drum híane fura Amerika de Israiloré mane ekdóm ki gorí diyé dé, dóngco gorí diyé dé é drum híin. Ziyán niki Shahed drum hoó, nize nize fúçi zagói. Hían abar wapes no aibó. Héndilla ekkán drum. Hé híanor Iranor sófolota dua e dase Shahed drum hoó dé hían. Tóile hían óiye dé Amerikar theknoloji accíl, ze drum niki lamai félail híanoré rivers mane engineering goríyoré tará toiyar goijjíl dé. Yá yó héndilla ze Hormuzgan elakattú ziín niki 9400 foijjonto tará mizail ókkol, sóñço sóñço mizail ókkol, mane ekdóm mane bála obostát faiyé, no fuçé dé. Ar 15 foijjonto bankar balistik mizail faiyé, iínoré tará rivers engineering goríyoré tará asé notun notun theknoloji ókkol toiyari gorér. Iín loiyó zar theknoloji loiyóre tará maribó dé yián Amerikaye forisoi faiyé. Tóile ehón Amerikar hañs, Amerikattú ei theknoloji iín Iranor hañsé giyé dé yiánolla bóliyoré Amerika ehón boro duccintat fori giyé. Ar Amerikar mazé 14 kuthi manúic asé dé, ér bútore zedún niki ki ókkol asé, engineer ókkol asé, Iranor mazé 8 kuthi manúic asé dé, hér bútore hédun Amerikar hédun engineer ókkol asé. Engineer mazé tará eddúr unnoto óiye, tará hoibar moto nái, endilla unnoti ókkol óiye. Tóile taráre duniyaiye sanction ókkol lagai rakkíl, Amerikaye sanction lagai rakkíl, tará duniyai loiyóre bebsa banijjo gorí no faijjíl, ar duniyaittú honó jinis endilla theknoloji ókkol tará kini no faijjíl. Híanolla bóliyoré tará nize nize decór bútore theknoloji ókkol toiyar goijjé. Taráttu biman nái dé no, zuddó biman nái dé no, tará zuddó biman toiyar goijjé ódode, tará de asé five generation de asé zuddó biman toiyar goijjé tará. Ar tará de asé kini ziín niki radar system ókkol asé, iín toiyar goijjé, missile, air defense system ókkol toiyar goijjé. Tarfore de asé ziín niki akacor mazé de asé ziín niki tuli de satellite, iín toiyar goijjé. Tará bibinno engineer ókkol, bibinno jinis ókkol toiyar gorí deháiye duniyaire. Tóile jinis yián tará duniyaiye zani no fare Iran hoddúr cókticali dé yián. Ehón duniyair mazé Iran hoddé yián sair nombor mazé cókticali bóli hoi duniyaiye ehón goner. Tóile agami zuddór mazé Iran e jinis iín bebohár gorit fare héen hoiyóre de asé Amerika ehón boro duccintat asé. Ar tará ziín niki mizail ókkol faiyé híinoré aró bibinno theknoloji loiyóre tará projukti ókkol toiyar goríbo dé, eéno dekér. Tóile goto zuddó zibá giyói Iran de Amerikar modde, Irane hé thaimor modde cúdu mizail be hamla goijjé dé. Mizail ar drum loiyóre tarár kamiyabi hásil goijjé. Toi Irane ziín niki zuddó zaház asé, biman asé, iín hamla no goré, iín loiyóre tará zuddó no goré. Tóile kessú kessú manúice hoóde, midiya ókkole hoóde Irane cúdu mizail ar drum loiyóre zuddó ibá sola zai faribó niki, héen ekkán hotá hoói. Ar tará zodi yar zibá niki asé, tará zibá niki hawai hamla asé, hawai lainor mazé tará beci durbol, héen ekkán hotá hoói. Kintu tará hawai lainot tará durbol no. Tará eçé tará asé teknik háçaiye jinis yiánor mazé. Zodi tará zodi zuddó Plane loiyóre hámla gorédde óile, héyanor mazé uggúa ki táke, pilot táke, ar uggúa de asé héçe has karbar gorédde uggúa manúic táke, duizon. Tóile híyanor mazé hámla goijjé de óile, tarár pilot ó céc, manúic duní ó céc, bemanúic céc ói zagói. Yíanolla bóliyóre, Iran, Israel, Amerikar teknoloji ziín asé, iínor dóngco agottú mizail loiyóre gorí diba baade, tará obocéc, tará ódode hámla goríbolla bóliyóre, zet biman loiyóre, tará akác hámla goríbolla bóliyóre, tará toiyari accíl, goríbo yó samne. Tóile tará yíanottú teknik háçaiyóre, tará de asé, zet biman ókkol ar de asé tará pilot ókkolore basaibólla bóliyóre, tará hé jiníc híinoré teknik háçai, híin nogoríyó tará mizail loiyóre hámla goríyoré age tará cóktire céc gorí diyé de. Iranottú zet biman ókkol nái de no, Iranottú zet biman asé. Irane mane kissú kissú hámla goijjé yó zet biman loiyóre. F-5 ziyán asé, híyan loiyóre tará de asé Dubair mazé hámla goijjé, bicí sófol attack ókkol goijjé. Tará ódde hámla goríye, sófol attack gorí aigiyé. Tóile agamite tará híndilla zudi ódde óile, Middle East or mazé Amerikar ziín niki air defense system ókkol asé, radar system ókkol asé, iínoré mizail loi céc gorí donor baade tará ódde iínor mazé zaito. Tóile agamite tará híndilla zait fare de híndilla acóngka asé. Ar tarár Cainar de, Raciyar de asé tarár zet biman ókkol, ziín niki five generation or zet ókkol asé, iín kiyólla tará no kine, no de, no kiyólla bebohár no gorér. Héen ekkán hotá sual gorí faro onora, hítara no gorér de ekkán karon. Ehón Raciyar de Cainar zudi zet biman ókkol tará five generation or zet biman ókkol zudi tará bebohár gorédde óile, tóile Iranor de ze akác rokka, mane ki nam boli hoó, ziín niki ki goré, akácor de ziín niki ókkol pilot ókkol asé, iín zudi durbol ódde óile, hotát gorí zudi tará zudi zet ekkán zudi félai diyé de óile, tóile world or mazé Raciyar de Cainar de asé plane or dam homi zaibói. Hétolla bóliyóre tará teknik yián háçaiyóre tará de asé iín zet iín bebohár no goré de. Kiyá pilot zudi durbol ódde óile, ítara zet iín automatic félai dibo, te félai didde óile duniyar mazé dam homi zaibo. Ehón duniyar mazé cáhida bicí Iranor de, Israel, Raciyar de Cainar de asé zet biman híinor. Hé hísafe tará de asé sar, aró de asé Iranor, mane ki pilot ókkol, mane aró de asé bála focikkón loibolla, aró bála unnoto óibolla bóliyóre tará sar, tóile tará kucíc gorér, tará zudi híndilla unnoto ódde óile, bála pilot zudi nile aiccé de óile tará Raciya Cainar de asé kiyó bebohár gorí fare. Tóile arekkán hóbor óiye de, zibá niki Yurop asé, Yurop Union, Yurop Union ehón Amerikattú nile zaibolla bóliyóre tará kucíc ókkol gorér. Tóile tará Cainar loiyóre hotá solar hoddé fúna zar. Keén héen goddé óile, Amerikattú zudi Yurop Union nile zargói de óile, zudi Raciyar húmkir bútore no táke, Raciyaye zudi honó ekkán hámla no goré, honó ekkán disturb no goré, híndilla zudi tará zudi acá fadde óile, tará Amerikar Yurop ottú de asé ki nam boli hoó, ziín niki NATO ttu asé, NATO ttu de asé Amerikare nelai dibo hoddé héen ekkán tará de asé cíddanto loiyé hoddé híndilla fúna zar. Tóile Iran loi de asé tará, Yurop loi de asé Cainar loi hotábattára soler. Tóile Yurop, tará de asé aga húmki accíl de, tará ebar NATO bandonor moksód accíl de, ki hon goille, tará Raciya húmkit accíl. Raciyaye taráre dahól goríbo, taráre de asé maribo, héen hoiyóre de asé tará mane uggúa NATO Yurop hoil bandil. Ei NATO híbaye ekzonore hámla goille fura NATO aiyóre de asé, taráre de asé hámla goríbo, héen hoiyóre tará zibá niki agreement accíl, e híndilla híyan de asé Raciyalla buli accíl de. Ehón Raciya zudi húmki yián no táke de óile, Raciya zudi fura zudi ki accác de óile, ó thík asé, tuáñra añára honó dahól no goijjum, honó kessú no goijjum, héen goddé óile, automatic Amerikattú de asé, Amerikare Yuropottú nelai diba laibo, NATO ttu nelai diba laibo. Tó NATO ttu nelai diba laibo de óile, Amerika ek gór ói fori zaibo. Ar Middle East or mazé ziín niki tel besa kina asé, iín zudi UN de asé ziín niki China currency loi zudi besa kina ódde óile, tóile untú ek gór ói zargói de óile, ziín niki yar age Soviet Union báñgi gil goi, tarfore de asé Raciya cókticali ói gil goi, híyar baade de asé Amerika cókticali ói goi, super power ói gil goi. Yá yó híndilla Soviet Union báñgi zendilla báñgi gil goi, híndilla Amerika super giriyó, híndilla world wide báñgiyóre toppos gorí de asé meçit fori zaibo. Tóile ehón fura de asé Amerika ehón bicí tensionot fori giyé. Ehón tará bicí safot. Ehón tará ekdike de asé tar super giri power háraibar ottó, ar ekdike tar de asé ham háraibar ottó. Ehón de asé ki nam boli hoó, tar hoçé zaibo dec kún no fán óibo. Tóile aró bout hóbor ókkol asé, Bormar hóbor kessú accíl. Tóile agami de asé video mazé incállah hoiyúm onoráre. Notun notun hóbor ókkol faibolla buli onora channel subscribe gorí face tákiyon. Ar share gorí oinnoke dekár suzuk gorí diyon. Assalamu alaikum.